Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mwapeza zotani? Kumeneko zopeza ndi zambiri, ndiponso zofunika kuti tisinthe ndi zambiri. Zimene ndi chikhulupiriro kuti mkati mwa ndimemo tifotokozera bwinobwino, koma tapeza zinthu zambiri. Kuyambira nkhani ya Amaryllis ndi nkhani zina zimene tazipeza zofunika kuti boma liunikire kuti mwina kusintha kuti kupita chitsogolo zinthu ngati zimene zinachitika mbuyo zisazachitikenso. Tiyambe pa nkhani ya Amaryllis, President, imene ili nkhani imene yamanga nthenje kwambiri miyezi yapitayi. Zona zili pati za Amaryllis Hotel. Nkhani ya Amaryllis Hotel idakalibe ku parliament, paja tikudziwa kuti Speaker of Parliament anasankha committee imene imaunikira zimene zinachitika ku pension ya civil servants, fund ya civil servants. Komano anali asanapereke ndondomeko ya kuti apeza zotani ndipo akupanga recommend chani, chifukwa chokuti chinachedwetsa. I think amafuna kuti azapangeka interview maizamba, komano kuti iwo ali kunja kwa dziko lino zinakhala ngati kuti zikuvuta. Komanso monga tonse tikudziwira amanena kuti sanakatha maizamba kubwera ku komiti, kukakumana ndi komiti chifukwa anayitanidwa kale ndi kuti pali mulandu wina woti akayankhe, ndi zimenezo zimaoneka ngati zasamwitsa. Koma monga tikudziwa tonse, Speaker alamula Mulungu athawu kuna kuti mwina maizamba asiye kaye komiti ipange finalize. Ndi ife tonse ndi chidwi kudikira kuti timve kuti komiti ibwera ndi zotani paka uni wawo umene anachita. Komanso monga ndanena kuti nkhani yafika kale ku makoti kumene monga ngati maizamba amanena kuti sakatha kupita kukaonekera ku komiti chifukwa ayitanidwa ku court, ndi pakali pano zili choncho. Komano tsopano ngati ineyo Statutory manager, chimene ndakapeza ndichonera kuti mene nkhani imatuluka koyera kuti anthu adziwe nkuti fund idapereka ndalama kale kwa amene amagulitsa hotelo zokwana 90 billion kwacha. Ndiye ineyo ngati Statutory manager chidwi changa choti ndikufuna kuti ndione kuti kodi 90 billion tsopano ili pati, chifukwa chokuti ngati fund ifeyo ndi ma asset managers athu tilibe paper lililonse losonyeza kuti tili ndi gawo kamwena umwini pa hoteloyi. Ndiye tikuona kuti tsopano ngati ndalama za nkhani ngati zimene zizapita koma tilibe paper lina lililonse losonyeza kuti tili ndi umwini, zikhala bwanji mwina ngati kungatheke ndalama zathuzo atibwezere. Ndi chimene ndinganene ineyo pa nkhani ya Amaryllis pakale pano, koma zinazo pokhapokha akomiti aku parliament abwere poyera nkunena zimene apeza ndi ma recommendation lawo. Ndiye mmene mwafotokozera kuna kuti paper lenileni loonetsa umwini wa chinthuchi Amaryllis Hotel mulibe. Ndiye koma ndalama 90 billion inapita kale. Kuchokera nthawi imene 90 billion inaperekedwa kufika pano ma profit akupita kuti akubwera kwa inu, akupita kwa amene anali ainu ake Amaryllis Hotel inu musanagule. Ma profit akupita abe kwa ine aka amene anali ane aka Amaryllis Hotel, chifukwa ife nakasindanena kuti tilibe paper lililonse kuti tingatsate kuna kuti paper lathu ndi tinagula kandi share yokwanira mwakuti ndi pakali panopo china chimene chikuti tabwisa ndi chimenecho chifukwa kali yesakudziwa kuti Amaryllis Hotel ikupitirirabe kupanga operate koma inalandira ndalama zokwana 90 billion kuchokera kufandiko. Ndiye mwina kuti inuyo mmene mwakhalira ngati Statutory manager wa company imene recommendation yoyambirira ndionena kuti mwina kapena mutengekaye ndalamazo zibwere kaye. Chachidzikire kuti timaona ngati kuti mwina 90 billion athu chifukwa mukumbukire aja parliament committee aja ananena momveka bwino kuna kuti body inalipo isanabwere body imene yachotsedwa pakali pano inapanga chiganizo chonena kuti sikufuna kuti ipitilire ndi ganizo logula Amaryllis Hotel. Komano body ya imene inazabwera yachiwiri ndi imene itaunikira inaona kuti panali pofunikira kuti igule Amaryllis Hotel, kusonyeza kuti inakhala kuti inali body yomwe ija dodolo wantambala sinakapita ku Amaryllis Hotel nanga ngati iwo sanakana kuti sangagule. Ndiye pakali panopo chimene tikufuna ife nchiona kuti mwina mwachi ndalamazo anakatibwezera, chifukwa chimene chimachitika ndichona kuti ndalama zija zikakhala mfund sizimangokhala yayi, zimapangidwa invest. Tini ma asset managers athu atatu amene ndalama zija tikalandira kuchokera kuboma timapatsa iwo aja kuti azitipangira invest.
pali aniko audi micho ndi CDH amene wanda amene amapanga invest ndalama zathu zija. Ankhola pa anthu ena akupanga retire mwina sapanga retire mwezi uno ena mwezi watha kuti zimenezi sizinasokoneze ndalama zawo zokuti alandire. Ayi sizinasokoneze kwenikweni pakali pano chifukwa chakuti ganizo limene linapangidwa posegula pension anaganiza kuti angoyikamo anthu amene anali mzaka 35 kukhala mamembala a fund. Now anthu amene adzaka 35 retirement age ya mboma ndi 60 ndokuti anaina kuti agwire akhale mamembala a pension mwina for 25 years asanafike zaka 60 pakali pano pangotha zaka 8 kusonyeza kuti kwatsala zaka zina 17 kwa munthu amene anajoina ali zaka 35 kwatsala zaka zina 17 kuti azapange retire. Komano anthu amene akupanga withdraw kuti asiya ntchito mboma anthu amene akuti asiya ntchito mboma akamala ndi ndalama zawo refund amayenera kuti alandire ndalama zimene zili mu account mwawo zimenenso zili kuphatikizidwa ndi interest yochokera ku ma investment. So anthu amenewo makamaka amene angakhale ndi vuto kuti interest yo kulibe yokwanira chifukwa chokuti ndalama sizinapangidwa invest bwinobwino. Koma a retirement ndiganiza kuti tili ndi nthawi kokwanira kuti titakhala kuti zonse za konzeka bwinobwino and ma investment aunikidwanso kawiri kunena kuti akupangidwa njira yabwino ndokuti by that time tizakhala kuti mwina mwache fund ija yapanga improve. Ndimafuna ndimvetsetse nkhani yonena kuti inu ngati a pension trust fund mumakhala ndi udindo wafotokozera anthu mamembaziwa ma civil servants kuti ndalama zanu pakadali pano tazipanga invest kwakuti chifukwa iyitu inangophulika ngati skando. Kupanda kuphulika ngati skando ndikuti anthu sakanadziwa kuti kuseri kuno kukuchitika chani. Kodi palibe udindo onena kuti inu ngati a trust fund muzafotokozera anthu mamembers anu kuti panopa ndalama tikuyika kwakuti. Funso lanulo lili ndi mayankho awiri. Ngati ma administrators tili ndi udindo womauza anthu aja kumapasa ma statement kuti azidziwa kuti ndalama zawo zikuchuluka makuti. Komano kubwera kumbali ya investment ndi manena icha kumakhala trustees board. Ndi board iyi ndimene imapangidwa ndi pakati panopo board imene imayendesera trust fund imene kumakhala mamembala 6 ochokera kuboma, 6 oyimirira ma employees, ma trade unions. So na anthu amene ajawo ndamene amapanga invest ndalama zija. Ndi ma members ali ndi udindo kapena mphamvu olukuthekera kuna kuti afunse anthu amene akuyimirira aja kuti kodi ndalama zathu zikupangidwa invest bwanji ndipo phindu lake likubwera ndi mtundu wanji. Iwo aja ali ndi udindo umenewo ndi ufulu umenewo. Komano mwina sizimachitika mbuyo musindikudziwa ndisinabwere koma ali ndi mphamvu yawafunsa ma trustees representative awo aja kuti ndalama zathu mukupanga invest bwanji. Kusonyeza kuti anasokoneza zinthu ndi kuti ndi ma trustees choncho. Anasokoneza zinthu ndi ma trustees mena amapangira invest ndalamazo zimene ndapeza ineyo kuti ma trustees mena amapangira invest ndalamazo. Chitsanzo manena nkhani ya Amaryllis hotel. Chifukwa Amaryllis anagulizana kuti ayigula pa 48 koyambirirako. Komano kumapeto kwake anazagulizana kuti ayigula pa 128. Anapanga decision imeneyo ndi ma trustees. Si secretariat ya si bungo limene kuyendesa fund koma ma trustees ndamene anapanga chiganizo chona kuti tipange invest kwa Amaryllis. Suko Amaryllis kokha komanso ma investment enawo aliwonse amene anapanga ma trustees aja. Iwo aja ndamene anapanga decision ona kuti izi ndamazi tikapanga invest uku. Komano muno wake beneficial owner ndi member. Ndi chifukwa chake nthawi imene ndapitayi ndatha uje ni mwina ma 22 days ndili kufandi kumeneko. Choyamba nditakumana ndi ma staff onse ndinayitanitsanso ma asset managers onse anabwera ku fund kumene ndinakhala nawo pansi kuti andifotokozere ndondomeko imene amayendetsera popanga invest ndalama. Andidzana ali ndalembera kalata ma investment managers onse kuti ndikufuna kuti andipatse dongosolo la asset iliyonse imene anapanga recommend kuchokera ku bungwe kwawo. Tsiku limene anapanga recommend ndalama zimene anayenera kuti agulire asset imeneyo ndi zina zomwe chifukwa mukamagula chinthu chija pamakhala kuti ntchito tina monga ngati ma consultants. Then ndifuna total acquisition cost andipatse ndipo nthawi imeneyo amagulayo payback period imene anawerengera inali anthu wanji. Chifukwa munthu ukamapanga invest chinthu chilichonse ukamapanga invest umayenera umadziwa kuti ndikupereka ndalama izi ndipo ndalama zimene ndizilandira kwa period yokwanira mwakuti ndizakhala kuti chinthu chichamba kupanga ndalama.
ndendauza kuti andipase nthawi imeneyo payback period yake inali bwanji, komanso andipase kuunikira kumene akuchita kuyambira pa 1 June chaka chino kuti kodi period imene ananena iwoyo panopo ikuti bwanji, ikugwirizana ndi period imeneyo. Chifukwa funso limunafunso loyamba lija anthu amene akupanga retire mmene amayamba amene anali zaka 35 ndikuti aina kupanga retire pa 25 ndengati mukupanga invest ndalama za pension maina kuti muoneseze kuti kumene mukupanga invest ndalama zija mubwezere mupeze phindu lokwanira isinafike zaka 25 zija kuti munthu uja akamaza panga retire azapite ndi ndalama zake. Koma simungapanga invest chinthu choti chikupindulirani mwina after 40 years munthu wina wapanga kale retire. Ndenda afunsa onse aniko Old Mutual ndi ACDH ndauza randi pasi zimenezo kuti ndizounikire kuti ndione kuti zikhala bwanji. Mukuonera program ya MBC exclusive ndipo program imene lero tikucheza ndi Singo, Statutory Manager wa Public Service Pension Trust Fund. Tupitiza ndi program ya MBC exclusive ndipo program imene tikucheza ndi Singo, Statutory Manager wa Public Service Pension Trust Fund. Singo ndiye tinamva tukuna kuti Singo achotsa wina ali ntchito amene anampeza kumene koko. Ndiye pamene basi musokoneza makafukufuku ofunikira. Mwina ndikozepo pamenepo ine sinachotse munthu wina aliyense kufikira lero sinachotse munthu. Nthawi imene a register of financial institutions amandiyitana nkuti choyamba atachotsa board atayimitsa board ndi kunalibe board ntakayamba ntchito ine amene anali acting principal officer anamuyimitsa chifukwa ineyo ngati statutory manager malinga ndi lamulo ndikuti ndikugwira ntchito ziwiri ndikukhala ngati trustee komanso ndikukhala ngati wamkulu wa bungwe limeneli ndi ineyo napeza kuti anthu achotsedwa kale zintchito kunkhaniyo sokoneza zofufuza ndikutsimikizira ndikuti akupaliamenti anamaliza kale kufufuza chifukwa mafairo china chilichonse chinapita akukhoti ali ndi maumboni amene angafune kuti azapatsidwe nde ineyo sinafufute kapena kusokoneza china chilichonse cha umboni yayi kuti anthuwa ndipo anthuwa kudziwa kwanga mmene ndikudziwira adakali malaimo muno kusonyeza kuti atakhala kuti akufunidwanso kutsogolo kuno azapezedwa ndiponso amene akuyendesa zonsezo I think ndi udindo wawo nono waboma kuonetsa kuti anthu akhoza akapezera kuti akapeza pati. Koma ineyo kupita kwa ine sikuti ndachotsa munthu olo even ma staff anga sinachotse palibe staff amene ndapeza kuti ndachotsa ine alipo ma staff ena anapangidwa suspend ndi amene achotsedwawo pa zifukwa zawo chimene ndikupanga ine ndikufufuza kuti kodi amene anachotsedwawo anachotsera zifukwa zani moti monga ngati dzulo kunali ma disciplinary naitanisa disciplinary committee kuti ione zifukwa zimene anamuchotsera legal officer ngati zili zokwanira chifukwa legal officer anampanga suspend ndiye ndifuna ndione kuti kodi chifukwa chake cheni anamupangira suspend ndi chani ndikapeza kuti panalibe chifukwa chokwanira ndimbweresa kuntchito koma ine sinachotse wina aliyense. Tibwere kunkhani ya ma investment mwakambapo zonera kuti muli ndi ma investment muli ndi ma investors anu amene amakuthandiza ndi ma investment Old Mutual, CDH komanso Niko. Chifukwa chani tikuona kuti ma investment ambiri akukhala kwambiri ku hospitality kodi ndi kuti kulibe madera ena amene mungapanga invest chifukwa tinamva pakati munapanga kwaya lifestyle boutique apa Amaryllis mwalowetsanso ndalama mu Blantyre Hotels Lilongwe Royals. Mukuoneka kuti mukutsamira kwambiri ku hospitality mwina inuyo ngati statutory manager mwazipeza kale zimenezi sikuti zimenezi zachitika mu nthawi yanu koma mwina pankhani imeneyi mukuunikirapo bwanji? Zimene mwanenazo ndizoona inenso ndazipeza ndiponso ineyo nali wodabwa ngati munthu amene ndakhala ndikupanga za ma investments ama pension ku nthawi yatali yopambana 40 years naona ngati kuti kuli concentration in the hospitality industry ndipo funso limenelo ndinalifunsa chifukwa chonena kuti hospitality industry mene ili investment ina iliyonse imakhala ndi ma risk choyamba ndapeza kuti ku fund analibe risk and compliance manager ndiye ndapereka recommendation kuti risk and compliance manager alembedwe mwansangansanga. 2 ndinapeza kuti kunalibe committee ya management imene imachedwa kuti asset and liabilities committee ndapemphanso kuna kuti asset and liabilities committee ikhazikisidwe imene ndiye ndikhazika ndekha
chifukwa chimene zimayenera kuchitika nchonena kuti asset manager akapanga recommendation yonena kuti tikufuna inuyo ndalama zanu tipange invest kwakuti, poyambirira imayenera kukhala ndi asset and liabilities committee ya company moja kuti iunikire zimene zija, ndipo mamember a asset and liability committee amakhala mwina the principal officer, risk and compliance manager, planning and investment manager, manager akulu auditor amakhala pansi kuliunikira ujeni recommendation ija asanayitumize ku subcommittee ya board yopanga investment, ndeyo aja amalemba ma recommendation awo. Chifukwa kumene kukundapeza kuti ali ndi ma economists ai experience koma samagwiritsidwa ntchito, zikuoneka ngati kuti mwina ndi mmodzi wachikulire kubungweku amene amagwirizana ndi aku board popanga maganizo achani a investment, koma pamayenera kukhala committee ya ma managers ndi akaunika ndeyo aja alipereke ma recommendations awo ku subcommittee ya board kuna kuti tinalandira izi taziunikira tikuona kuti tichite kapena iyayi, ndi zimene zonse zimachitika. Ndine ndapereka recommendation imene kuti tikhazikitse bungwe limene la ma members. Tsopano kubwera ku nkhani imene mwanena ino ndizoona pali risk kuti tapanga invest kwambiri ku hospitality, anapanga kwambiri ku hospitality ndazipeza. Chifukwa funso loyamba limene ndinafunsa ndinaona kuti kodi tikukumbukira 2019 2021 tinali ndi covid, nthawi imene ijayo mahotela anthu samagona, anthu samayenda, nawo ndalama zathu zonse tazika kumene kuku. Itati covid ibwerenso simukuona ngati pali chiopsezo chonena kuti ma investment amene akhoza kuti vuta. Ndi recommendation ina imene ndapereka ndionera kuti atilole aboma tibwerese cohort ina ya ma trustees, and these should be professionals. Yeah? I'm looking at one having a religious body, the Conference of Catholic Bishops, and the General Synod of CCP, Muslim Association, my religious bodies are many member ambiri. Kuti kumene kokonso azitha kusankha munthu mmodzi amene azitha kupanga rotate every 6 years, 2 term yo azikhala 2 term, ndimafunanso kuti kumene koko ndi kumene kuzichokera chairman oyendesa bungwe limeneli. Eti komano on top of that ndimafuna kuti president wa law society akhale mmodzi wa ma trustees, president wa ICAM bungwe la ma accountants akhalenso member wa trustee board, then president wa life and pensions association amene amayendesa ma pension a private Malawi monse mono, president wawo amene kawiri amakhala kuti ndi chartered insurer anayenso akhalenso member wa body. Ndokuti kukhala fairness kuti kuboma kuli anthu folo, private kuli anthu folo, then oyang'aniranso ma members kuli anthu folo. Chifukwa choti muzindikire nchonena kuti ndalama zimene zikuyendesa bungwe limeneli limene boma limayuza ndi ndalama za ife Amalawi amene timapereka msonkho. So ifeyo ngati Amalawi we are interested to make sure kuti kodi ndalama zathu zigwiritsidwa ntchito bwanji za msonkho wathu. Tili ndi interest imene. Komano vuto limene ndaliona Amalawi nthawi zambiri akangokoma msonkho kumene kukupita ndalama zawo ndikagwiritsidwe kawo ka ndalamazo nthawi zina sitikhala nazo chidwi. Panopo ndinena pano ndikuti anthu akundisira ine kuti single the statutory manager ayendese chinthu chimenechi. Koma inuyo ndikukumema ngati Amalawi amene mmakoma msonkho mukhalenso ndi chidwi chomafunsa ngati mafunso mufunsa inuwo kuti muzizindikira kuti kodi ndalama zathu zigwiritsidwa ntchito bwanji, chifukwa zimapita kumene kuti ndi ndalama zanu. Munthu ukakhala kuti ukusiya ntchito ifeyo tikafuna kuti tikupanga refund, obviously tikupanga refund ndalama zimene tinalandira. Chifukwa amapanga administrator ujeni pension yathu ndi ujeni zamala pension administrators ndi amene amapanga administrator ndalama zija. Ndete munthu ukasiya ntchito timalembera kalata akuzamalacha wakuti wasiya ntchito mbwezereni ndalama zache, ndiwo amayang'ana maleko zawo nkuona kuti ndalama zimene tinalandira za munthu amene ndi mwakuti koma zakuti sizinalandire, ndete mangompasa ndalama zake zimene zinalandira zija. Pamene magaps aja timadikira kuti zikabwera ndete zampatse pamene pali vuto. Now chinthu china chimene ndakuonza ndichonera kuti ndifuna kuti ndipange interact ndi akuboma makamaka aku accountant general amene amalipira ndalamazi, chifukwa tu ndalama za pension ndi zimene timazitchula kuti deferred pay. Munthu ukamagwira ntchito umalandira salary ya pa mwezi ija amakupatsa ndalama zako, koma 5% ija una akudula ija ndi 10% anayika employer uja ndi deferred pay manager sikulandira pano akoma kuti uzalandira ukazapanga ditaya koma akudula.
ndepali lamulo la Pensions Act limene limanena kuti employer aliyense akandula munthu ndalama za pension aonesese kuti pokwana pa 14 mwezi winawo ndalama zikazikhale zitaperekedwa ku pension administrator manimvetsetsa ndekupezeka kuti aboma ikutha 14 days ndalama zisanampereke. Ndikuganiza kuti ineyo maganizo anga sinapanga ingenje amene amapereka ndakuti koma maganizo anga ndikuganiza kuti mwina mwache pamakhala kusamvetsa kapena kusamvetsetsa amene amapereka ndalama zija amaona ngati kuti mwina si priority kuti azitumize ndalama zina kasiboma ndi chinthu chachikulu chena kuti chigawe kekeja zina zipite ku health zina zipite ku zimene zili zomveka koma anayenera kuzindikira kuti ndalama za pension ndi priority. Chifukwa lamulo likunena kuti munthu amene sapereka after 14 days ayenera kuti ayimbidwe mlandu olukwadzisekeredwa kumene ndokuti palamulo amene akuyang'anira ndalama za boma zosapereka za pension zichi pali kuthekera kuna adakhoza kukatsekeredwa. Chifukwa lamulo silikupanga example kuti boma kapena private employer akunena kuti employer aliyense ayina kupanga zimenezo. The next step ndifuna ndipange nawo ingenji akuboma kuti tionetsetse kuna kuti ndalama atipange clear atipatse. Chifukwa akatipatsa ndikuti kukhalanso magapu kuma members account munthu akasiya ntchito panjira ali ndi ndalama zake zonse. Asingo tibwereso ku nkhani ya Amaryllis hotel kucha. Tabu 90 billion inapita ma profit sakubwera kwa inu. Kodi ababa amalawi akhale ndi chitsimikizo chani maka ma civil servants amene zili ndalama zawo akhale ndi chitsimikizo chotani kuti mulandu uwu there will be a logical conclusion. Chifukwa kumalawi kuno milandu yambiri ngati iyi high profile imapeza kuti wangopotera kodi ndalama izi sizinapotere izi. Ndalama zimezi sizinayenera kuti zipotere. Chifukwa sikuti ndi ndalama zamasiye zili ndi ani ake ndipo ani ake wali moyo akugwira benchito mboma. Ifeyo ngati ma stakeholders amene sitikugwira ntchito mboma koma anatidula msonkho tili moyo ndipo tikumva kuti ndalama zathu zimene tinalipira kuti boma lipatsa anthu pension amene amatithandiza tikapita ku chipatala kapena amene akutiphunzitsira ana m'masukulumu akazapanga litaya azapeze popumira ku pension kwawo tikumva zonsezi. Ndiye tinayenera kuti tonse tithandizane kuti tionesese kuti nkhani imene isafere malere ayi. Chifukwa vuto limene lili kumalawi kuno ndinene pano popoyera pano tili ndi anthu ambiri ophunzira kumalawi kuno ena ali ndi ma masters 4 ena ma professor sikuti sakuzindikira zimene zimayendera zinthu akudziwa andi chofunika kuchita akuchidziwa. Ndipo panopo ine monga kandanira kuti kumene kunaperekedwa 90 billion imene zili ndalama zathu za misonkho ndalama zathu za anthu amene akutiphunzitsirana amene akuyang'anira makolo athu midzi makapita ku chipatala tizitenge ndalamazo zipezeke ujeni. Ndi chikhulupiriro kuti honorable baba Malondera MP amene ali chairman akomiti imene inakhazikidwa ku parliament kuti particular speaker parliament nawonso akuzindikira kufunikira kwa ndalama zimene ndanenazo kuti zibwerere ndipo iwo sukuti angangokhala phe kuphatikiza mabungwe ambirimbiri kuli law society kuli mabungwe ambirimbiri kumene anayenera kuti atithandizire kuti aone kuti ndalamazo zibwerere zikhala zinthu zomvetsa chisoni kuti zingokhala ndalamazo nakaine sindanena kuti kuli 90 billion yapita ndi anthu tichitapo chani tijoyinane limodzi kuti ndalamazo zipezeke kuti zabwerera ndiponso zibwerere kumene koko ndi interest. Maotsiriza pa nkhani ya Amaryllis hotel ndotani Malawi itu nkhani imene imapweteka kwambiri. Olo ineyo ndikuti ineyo ndisinapite kumene kuku imandipweteka chifukwa cha msonkho wanga mene ndapita kumene ndakaziona zinthuzo ndakonza. Mwinanso china chimene sindinanene kuma maliziro kuno anthu amene akugwira ntchito ku fund kumeneko chimene ndikuchita ndikupanga kusintha mindset yawo kuti akamachiona chinthuchi asachione ngati kuti ndalama zamasiye. Ndaona tima expenditure tinake timene timachitika timene timatoona ngati kuti sitimayenera kuti tichitike. Chifukwa anthu ogwira ntchito kumeneko azitenge ngati kuti iwo ndi antchito. Munthu ukakhala wa ntchito anakulemba kuti uziyala bedi ya bwana suti ifa choto wayala bedi yo ndo tuzikagona pa bedi pa bwana yayi pa bedi pa bwana mpogona abwana amene ali mamember a pension iyi apo maphunzitsiwo ndi ani ake achinthuchi. Ife amene tikugwira ntchito tikhale ndi mindset yonena kuti ndalama zisizathu nzaine yake
Ndiye tikamapanga ma expenditure tizipanga ma expenditure ozindikira chimenecho. That's number 1 imene ndikupanga ngati mindset ya my employees. Kuma trustees ndenda kuuza kuti ndapanga recommendation oti disint kuujeni oendesa chimene chibungo chimene eventually ndaperekaso ma recommendation moto ofunikira ma qualifications ake oti achite zimenezo. Kuboma ndakuuza kuti tikapanga ingenje akuboma kuti akhale kuti akuzindikira kuti iyi ndi deferred pay ndrama zibwere. Manimvetsesa. Koma kutsirizira kwa ineyo nchona kuti Amalawi tikhale ndi chidwi ndi bungo limeneli. Asandisire ineyo ngati Singo chifukwa choti ndine statutory manager. Chinthu chini chathu. Pamene pali pothekera kuti tiyankhule tiyankhule. Nkhani ya Amaryllis mwane nayi aliyense Malawi sakudziwa. Pamene pana kota nchira akupadziwa. Tione kuti tonse ndaona kumathero kwake kwa nkhani. Zikomo kwambiri. Singo tathokoza kuti tinali modzi mu program imeneyi. Zikomo kwambiri inenso ndathokoza. Pamene poso ndi pantsiriziro pa program yathu ya MBC Exclusive ndipo program imeneyi lero timacheza ndi Singo, Statutory Manager wa bungwe la Public Service Pension Trust Funds. Munali ndine Kumbukani Phiri mwakoma nonse. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.